Nan dèideag, bha a bhean aig Noah air pàrtaidh mhòr a chur air dòigh. Ò, bhò, ach na sèithrichean a tha seo. Chan eil iad uabhasach làidir idir, a bheil? Ha, ha, sin thu fhèin, Jumbo. Tha eagal orm gu bheil thu air chall a-rithist. Cumaibh sibhse oirbh ge-tà, Tessie agus Noddy. Tapadh leat, Noddy. Tha thu cho coibhneil. Tessie air gleidheadh. Oidhche mhath leibh an-dràsta ma-thà, a bhean Noah. Tapadh leibhse airson oidhche mhath glan fhèin. Ò, crots na boots, Tessie, ach nach i a tha a' fàs dorcha. Ò, seo an càr. Leum a-staigh agus bheir mi dìreach dhachaigh thu. Tapadh leat, a Noddy. Tha thu cho còir 's a th' ann. Nach tu a tha càil air do shocair. Tha i cho dorcha. Feumaidh mi a cheart aire a thoirt agus a dhèanamh cinnteach gu bheil fhios aig a h-uile duine gu bheil mi air an rathad. Nach neònach am fuaim a tha an t-aodach agad a' dèanamh. Carson nach eil i a' seinn bab, bab? Tha e neònach gun tig thu. 'S dòcha gu bheil am fuachd aice agus gu bheil i air a guachail. Cha toil leamsa am bùb, bùb a tha seo idir. Feumaidh gun do dh'fhalbh cuideigin leis an t-aodach agad. Ach gu dè tha tachairt? Ò, bidh rudan gu math neònach a' tachairt air feadh na h-oidhche. Seall siud, a Noddy. Cò às mìte dhuinn? 'S e tè de na tunnagan aig Dòmhnall an Tuathanach a th' ann. Tha coltas gruamach oirre. Tha mise a' smaointinn gu bheil i a' feuchainn ri rudeigin innse dhuinn. Tha i airson 's gun lean sinn i. Nach ann an seo a tha an gnothach agus ann an teis-meadhan na h-oidhche. Dè tha ceàrr, a Thunnaig? Seall, tha a' ghealach air tuiteam a-staigh dhan an loch. Ach gu sealladh sealbh orm, dè a-nis? Ò, an tunnag bheag bhochd, chan urrainn dhi snàmh air tàilleabh 's gu bheil a' ghealach san loch. Tha mise ag iarraidh grèim fhaighinn air a' ghealaich agus a slaodadh a-mach às an loch. Seall, tha lìon-iasgaich an siud. Ò, Tessie, 's tu fhèin a tha pongail. Gabh thusa air do shocair, a Thunnaig, cha bhi mise fada a' toirt na gealaich a-mach às an loch. Ò, siud thu, tha thu agam. Ò, bhobh, tha a' ghealach fhathast san loch. Tha a' ghealach a tha seo gu math leamh. Hoigh, a ghealaich, fuirich socair, feuch am faigh mise grèim ort, no 's ann a thèid do bhàthadh. Bi faiceallach, Noddy. Ò, ò, tha thu gu bhith agam. Feuch a-rithist. Ò, ò, ò. Ò, cha ghabh seo dèanamh, a Thunnaig. Feumar tilleadh a-màireach agus feuchainn a-rithist. An cuala tu siud? Tha an càr a' seinn na dùdaich rium. Agus 's e dùdach agad fhèin a th' ann. An cuala tu? 'S e bab, bab a th' ann. Feumaidh gun do thill am mèirleach air ais an dùdach agam. Thugainn, Tessie, tillidh sinn a-màireach. Ò, seall, tha sinn a-nis fadalach. Tha am mèirleach air falbh leis a' chàr agad. Agus am faca tu an lad a bh' air a' mhèirleach? Chanainn-sa gum b' e fiosaiche a bha siud. 'S math a thuirt mi riut gur iomadh rud neònach a bhios a' tachairt air feadh na h-oidhche. Air ais an seo, air ais leis a' chàr agam ù. Air ais thu, seall, dh'fhalbh e leis na flùraichean agam. Till air ais. Air ais thu, a mhèirlich, tha thu ann. Air ais thu. Nis, ma-thà, Noddy, dè an aon èigheachd a tha seo? Tha mi uabhasach duilich, ach cha chreideadh tu na gnothaichean neònach a tha a' tachairt a-nochd. Chan eil dùdach a' chàr agam idir mar a bha i, chaidh na dìtheanan aig Tessie an goid, thuit a' ghealach dhan an loch agus dh'fhalbh fiosaiche leis a' chàr agam. A Noddy, gabh air do shocair. 'S e an fhìrinn ghlan a th' ann. Siud an càr agad, a Lachann, far an do dh'fhàg thu e, tha mi cinnteach. Bheireadh an dithis agaibh an taigh oirbh agus nach cluinneam an còrr dhen bhruidhinn gun dòigh agaibh. Ha, a' ghealach a' tuiteam. Clann-làn dhiubh. 'S dòcha gur e an fhìrinn a th' aig Ruairidh, a Phoilis. 'S dòcha nach fhaca sinn sìon dheth siud. Feuchaidh sinn ri ciall a dhèanamh dheth seo sa mhadainn a-màireach. Nist, Dè bh' ann a chunnaic sinn a-raoir? An gabh ciall sam bith a dhèanamh dheth? Cha ghabh. Tha mise a' falbh, feuch an toir mi a' ghealach a-mach às an locha. Ò, bhobh, tha an fhear san uisge ann. Mas e 's gu bheil an làiseach gealaich fhathast san locha, bidh i gu cinnteach bàthte. Feumaidh mi cuideachadh fhaighinn. A Choinnich chluasaich! Ò, ho, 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 ho. Chan eil mi a' tuigsinn carson a tha thu a' gàireachdainn, tha a' ghealach a' dol a bhàthadh, cha dèan i snàmh ann. Ho, ho, tha mi duilich, a Noddy, ach chan eil math uallach a bhith ort mun ghealaich. Ho, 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 ho. Bidh a' ghealach taghta. Ach gu dè fios a th' agad? Dè ma bheir an tunnag griomanan aiste, bidh i làn shuill agus thig i fodha sìos gu grunnd an locha. A Noddy, fuirich thusa còmhla riumsa agus gabhaidh sinn grèim bìdh. Tapadh leat. Agus thèid sinn an uair sin suas chun an locha nuair a bhios i a' dorchnachadh, agus seallaidh mise dhut gu bheil a' ghealach sàbhailte gu leòr. Tapadh leat, a Choinnich, tha sin coibhneil. Tha i dorcha a-nis. Seall, a' ghealach! Tha i san loch a-rithist! Tha mise a' dol a dh'fhaighinn grèim oirre an turas seo. A Choinnich chluasaich, dè tha thu a' dèanamh? Tha mise a' feuchainn ri grèim fhaighinn air a' ghealaich. A Noddy, tha a' ghealach cho sàbhailte 's a ghabhas. Seall, coimhead suas, coimhead, dè tha thu a' faicinn? Tha a' ghealach, ach tha mise ag iarraidh. Seall! Tha i anns an loch cuideachd! Tha mi ga faicinn! Coimhead thusa anns a h-uile locha agus anns a h-uile lòn, agus chì thu gealach annta. Ach chan e a' ghealach a tha thu a' faicinn ach faileas na gealaich, dìreach mar a chì thu d' fhaileas fhèin anns an sgàthan. Uill, nach neònach sin. Nis, a Noddy, dè an dol a-mach a tha seo? Ò, cha robh ann ach gun robh mi a' sealltainn do Noddy gu bheil a' ghealach sàbhailte gu leòr, agus nach eil i idir air tuiteam dhan locha. Ò, 's e thusa Noddy, ach na rudan a bhios às a' cheann agad. Ach ge-tà, bha rudan neònach a' tachairt. Chaidh an t-aodach agam a ghoid agus dh'fhalbh fiosaiche leis a' chàr agam. Cha b' e fiosaiche a bha sin ann ach Maighstir Sparks leis an ad a bh' air aig a' phàrtaidh. An ad fiosaiche aige, seadh. Ò, bhò, bhò, bhò. Bha e cho dorcha às dèidh na pàrtaidh agus 's ann a dh'fhalbh thusa leis a' chàr aigesan gun fhiosta dhut. Aon uair 's gum faca esan an càr aige fhèin ri taobh an rathaid, leum e na bhroinn agus dh'fhàg e càr agadsa na àite. Cha robh dad a dh'fhios agam, 's ann a bha dùil agamsa gum b' e bh' ann ach rudan neònach a bhios a' tachairt air feadh na h-oidhche. Agus thuirt Maighstir Sparks nam faicinn thu fhèin no Tessie an toirinn dhi air ais na dìtheanan a ghlèidh i aig a' phàrtaidh. Tapadh leibhse, a Ruairidh, a Phòlais, ach tha mise fhathast meallaichte gum bi gnothaichean gu math neònach a' tachairt air feadh na h-oidhche. Tha mi cinnteach às.